الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда хасго чӀехӀиязда лъалелдасан ккола, цебе коммунистияб заман доб букӀаниги, кинаб гӀадамазда гьоркьоб гьуинлъи, вацлъи букӀараб абун. Ва чангияз кьолеб суалалдасан ккола, дин биччана, гьанже щай гъоб вацлъи тӀагӀараб абунги, гӀаксалда диналъ гъо вацлъи жиб щула гьабизеги кколеб букӀун бугеб хӀалалъ. Ва гьелда релълъарал цоги-цоги суалал гӀемерисезул бетӀералда жанир рукӀулел жал руго. Нилъеда лъазе ккола тӀоцебесеб эргаялда исламияб дин нилъеца ракӀ-ракӀалъ кквечӀунани, лъан кквечӀунани, гьеб диналъ нилъее пайда дагь гурони кьолареблъи. Аллагьас Къуръаналда жаниб абун буго: «ولا تقف ما ليس لك به علم», мун чӀугейила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуе лъай гьечӀеб жуялдайин абун. Гьеб лъай букӀине ккола цо жуялъ цо жо кьезе ккани чиясе. Бизнесалъ пайда кьезе кканани, бизнес лъазе ккеларищ? Даран-базаралда гурелъун букьараб цогидаб хӀалтӀи-пишаялъ жо кьезе кканани лъазе ккеларищ? Фермаги абун, фермаялъ гьан, рахь кьезе кканани лъазе ккеларищ? Нилъеца гъоб дин биччан абун бугониги, гъоб дин лъазабичӀунани, гъоб диналъ нилъее щиб кьелеб? Гьелъ нуца халабе тӀоцебе аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, вахӀюги рещтӀун, авараг авараглъун Аллагьас ракьалда гьавураб заманаялъ цониги рукъ букӀичӀеб буго ислам босарал рукъзабазул кидаго диналъул бицулеб букӀун гурого. Мадинаялде МусгӀаб бну ГӀумайр витӀидал гьитӀинав гӀолохъанчи, добаги Мадинаялда цониги рукъ букӀичӀеб буго диналъул бицулеб букӀун гурого. Гьелъ кьуна гъозие мугьажируназдаги ансараздаги гьоркьоб вацлъи, гьелъ кьуна гъозие Аллагьас хӀакъикъаталда тӀадегӀанлъиги гӀиззатги цогидазда цебе. Гьелъ гъоб дин биччараб гӀоларо, дин лъазе ккеларищ? Нуца халабе дин биччаралдаса 30-гӀаги сон уму жакъаги алхӀам лъазабичӀого чи вугунани, цинги 30 сон умуго хӀежалде аниги хӀежалъул рукну-шартӀ лъазабун гьечӀунани, цохӀо гӀадияб куцалъ Рамазан муцӀалъ кӀалги, гьединанго хӀежги, гьединанго какида къокълъун чӀараб диналъ нилъее щиб кьелеб? Нилъеда лъазе ккола цо жо. Дин гьечӀеблъи пачасдиян босулеб жо, пачасдиян босараб диналъ Къуръаналда жаниб буго хизи, инжитлъи гурони жо кьоларин абун. Гьелъ дин ккола цадахъ босизе кколеб жо. Нилъее машина абулеб жоялъ роль кьезе кканани, цохӀо машинаялъул мотор босун гӀолищ, цохӀо машинаялъул кузов босун гӀолищ, цохӀо машинаялъул ходовой часть босун гӀолищ, кинабго цадахъ босизе ккеларищха? Кколелъидал, жакъасеб къуялъ нилъер гӀайиб буго, жакъагицин нилъеца как-кӀал жив-жив чиясда тӀадаб фарзул гӀайн мухӀкан гьабунгутӀи. Гьелъ «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», нуж диналда сверухъ цолъейин абураб заманаялъ доб дин лъазе ккеларищ? Дининги абун щетӀацаги, напсалъги, агьваазда, лаззатазда сверухъги сверизавизе бегьулелъидал гъоб, чан гьечӀеб русабалъ гӀадатал гӀадамазда динин ккараб, амма динго жиндилъ гьечӀеб. Гьеб ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизица, радияллагьу гӀангьуяс, абураб, жив халифалъун ккараб заманаялъ ургъелги тӀаде бачӀун. Гъос абула, цинги жиндиде тӀаде ккун бугила амру иш, гӀарабав жинда гӀарав, гӀажамияв цинги ха жиндеха вачӀарав, бицула гъос кидабго баян гьабун, гӀадамазда динилан кколеб, амма диналдасан жиб гьезеги гьечӀеб. Гьеб гьаб исламияб дин, вацал, лъан гьабулеб жо бу. ЛъачӀого гьабиялъ нилъер гӀемер фитнаги дагӀба-рагӀиги лъугьинеги лъугьула. Гьелъ вацлъи щулалъизе кканани къварагӀула къун бергьиги. Нилъеда бихьула, МугӀавиятидаги радияллагьу гӀанхуясдаги, ГӀали асхӀабасдаги радияллагьу гӀанхуясдаги ижтигьадалъул масъала халабун хилаф бугеб заманиялъ, ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀанху хаварижаз чӀван хадув ХӀасанихъе ккана бетӀерлъи. ХӀасаница щиб гьабураб радияллагьу гӀанхуяс? ХӀасаница инеги ун, МугӀавиятида абуна, жакъа къуялдаса нахъе мун вукӀизе вугила бусурбабазул бетӀерин абун. ГьитӀинав чи вугема, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ХӀасанил мугъзада квер бахъуланила, гьав жиндир ясалъулас вугин сайид. Сайид кӀиго бусурбабазул бикьараб къукъаялда гьоркьоб цулъи гьабизе вугев. Гъолдалъун бусурбаби лъугьана къуват гуч бугелъун, ХӀасаница радияллагьу гӀанхуяс МугӀавиятихъе бетӀерлъи биччаялдалъун. Гьелъ АхӀмад Зияуддин Кумашханавияс «Лавамил гӀукъул» абулеб тӀехьалда хъвалеб бу, гъодинаб иш гъос гьабиялъ Аллагьас гъосул насабалдасан вахъизавунила Магьди гӀалайгьиссаламги. Я цониги чи жив бергьуларо къун бергьун гуругух. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб масъала цинги хӀукуматалъул бетӀерлъиялда хурхараб букӀа, росдал бугавуллъиялда хурхараб букӀа, имамлъиялда хурхараб букӀа, жиги-жуги хъизаналда жаниб хурхараб букӀа. Нуеца халабе, мех-мехалъ эмен жив те вукӀине хатӀалъаравлъун. Гурищха? Гъов эменгун дагӀбадун, къацандун питна гьабиялдаса къун бергьи лъикӀ гьечӀищ лъималазе? Берцинго хадув гъов иссуе баянги гьабилеб гъоб: «Эмен, гьаб жо гьадин бугоха, эмен». Цинги чучлъараб махалъ, жив-жив чи жиндир гӀакълу-пикруялдеги вуссараб махалъ, гъодинан лъикӀ гьечӀищ? Вала гуроха, мун мекъи вуго абун вас лъугьана, вала мун мекъи йиго абун цинги ха чӀужуялде лъугьана, чӀужу русасда тӀаде лъугьана, гьелъ рукъ гӀуцӀизе бугеби? ГьечӀеблъидалха. ШайтӀанги букӀизе бу гьуркьуб, нилъеда гьуркьуб киндай фитна гьабила абун гъолъул мурад нилъ лъикӀ рукӀи гурелъидал бугеб. Гьелъ Аллагь Суратул ХӀужураталъул 10-абилеб аяталда хъвалеб ккола: «Иннамал муъминуна ихва», хӀакъикъаталда муъминзаби вацал ругелгуйилан. Бокьараб росулъ иманалъул къадар лъазе кӀола, обществоялда иманалъул къадар лъазе кӀола, сундалъун? Цинги ха дозул вацлъи халабун. Руччабазулги батӀалъи гьечӀо. КӀиго диналъул яцалда гьуркьуб бугеб рукьи, динияб рукьи хал гьабун лъазе кӀола иман кӀиязулго. Жакъасеб къуялъ Аллагьас нилъее нигӀматлъун кьураб жо питнаялдеги сверизабизе рекъоларо телефонте. Мисалалъе босани, руччабазул рукӀула группаби, гурищха? Цоя цо жо рехула, гъубе жаниб байбихьула разборкаби, цинги дун гьитӀина махалъ, нижер русулъ букӀана цо рахь бахъулеб машина цо гӀаданалъул. Долъул доб авал къутӀун улаго, авалалъего гӀараб гьаракь букӀулан цадахъ доб машинаялъул гьаракьги, жал-жал гаргадиялъул гьаракьги русдаего гӀараб. Цинги доб группабазда жаниб гъодинал гьаркьалги гьарун, вацлъиги яцлъиги щулалъили? Щуларлъуларелъидалха. Гъоб бакӀала жаниб бичӀчӀулеб гьечӀони гъоб дагӀба гьабичӀого къун чӀела, жибго тела гъоб. Гурищха? ДагӀба гьабичӀого жибго тела гъоб, хадуб берцинго бичӀчӀизабил. Гъодинанго бихьиназулги батӀалъи гьечӀо, бихьиназулги батӀалъи гьечӀо. Нилъеда лъази ккола, исламияб дин гаргадиялъ цебе улареблъи, дагӀба-къецалъ цебе улареблъи. Исламияб дин букӀи гӀамалалъул дин. Нуеца халабе, 22-абилеб гьижриялъ Дагъистаналде щвана асхӀабзаби, исламги нилъехъе босун. 22-абилеб гьижриялъ. Гьеб ккола Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуниялалдаса накъуллъун 10, цингиха 10 хадусун гьеб заман, къукъаб заманиялда жаниб. Гьанире щвезегӀан асхӀабзабазул хасал централ рукӀичӀо мацӀал лъазарулел, румазул, персазул, гьазул, дозул, гъозул. Жодоца хӀалияб мацӀалъ, гӀамалалъ берцинаб исламалъул тӀабигӀат бихьизабиялдалъун, жодода цере я румазул, я персазул чӀехӀе-чӀехӀиял гӀуцӀалаби, чанго нус-нус гьанабаз гӀуцӀарал, жодода цере чӀечӀо. Къукъаб заманиялда жаниб дол гӀодор рутана сунца? ГӀарцуцайи гӀарцуца гуро. Сунца? Къуваталъи къуваталъги гуро, румазул, персазул къуват, чанго нуха къуватаб букӀана асхӀабзабасеги. Цингиха. ГӀарцуцайи гуро, месед гӀарац дозухъ цӀикӀкӀарабги букӀана, цохӀо жо букӀана. Гьеб ккола берцинал тӀабигӀатал. Берцинал тӀабигӀатал. «Ва иннака лагӀала хулукъин гӀазим», мун вугевго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лагӀала, Къуръан жан гӀалайин абулеб бу, ай берцинаб тӀабигӀатлъунцин гуро, берцинал тӀабигӀатаздаги тӀад абун, бетӀералда тӀалъулеб таж киниг. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, мангьаж, нух жодоца цӀуниялъ асхӀабзабаз дозда цебе щибго жо чӀечӀо. Ще, чи вуго фитрат халабун бокьарав чи бусурбанав, бусурбанав гурев вукӀа, жиндир рижи бацӀцӀадго цӀунарав чи берцинал тӀабигӀаталде гьетӀулевлъун. Цингиха, лъикӀаб жо, берцинаб жо бокьулевлъун, амма берцинал тӀабигӀатал бицунги лъугьуларо гӀамалалъ гуруго. ГӀамалалъ гьав лъугьине кканани, чиясул жанисан командаги букӀине ккола. Гъоб жанисан бугеб командаги рекӀеца кьулев гӀадат букӀула. Аварагасул хӀадис бугеб киниги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, инсанасул къаркъалалда жаниб гьанал кесек бугила, жиб лъикӀлъанани инсанги лъикӀлъулев, ай, загьирияб рахъалъ гуребха. Ай, магӀнавияб, душевный рахъалъ жиб лъикӀлъанани инсанги лъикӀлъулев, жиб квешлъанани инсанги квешлъулев, гьелъ гъоб ракӀ букӀине ккола чӀагояблъун. РакӀ букӀине ккола жинда жо бичӀчӀулеблъун. РакӀ букӀине ккола Аллагь жиндихъ балагьулеб куцалъ. РакӀ букӀине ккола мех-меха нилъеца радал бакъанида хиял гьабун, хӀузур цӀунун, вукъуф абун цӀар лъегъола бокьараблъе, жинца Аллагьасдехун буссинабун ругьун гьабураблъун гӀалахалдеги биччан кеп гӀуркьала, хасго интернеталда дуба-гьани 100 батӀаяб къварагӀел гьечӀебщинаб бакӀалда цуллъизабураб, гьаглъизабураб гьечӀого. Цинги гъодинан куцараб рекӀеца битӀараб команда кьураб махалъ инсанасул лугбузе, гъов инсанасул лугби лъугьула цинги автоматикаялда хӀалтӀизе. Автоматикаялда кваналаго, автоматикаялда кванараб квер ула гъосул. Цогидаб рахъале, цинги ха чурукаб рахъалде квегӀаб квер ула гъосул. ЧӀужугӀадамалде тӀаде бер ккулеб бугони, хехго гӀодов вуссула гъов, астагъфируллагь абун. Гъибат-бугьтан рагӀулеб бугонани, гъос абула: «Ускут, мун уцӀцӀун чӀа», янги ха нахъе ула гъов. Инсан лъугьула автоматикаялда жив хӀалтӀулевлъун, щай малаикзабазул хъатикь гъов букӀиналдалъун. ГьечӀеб махалъ щибха бугеб? ГьечӀеб махалъ абула гъос, гъувайила кофейниялда гӀолохъаби ракӀарун ругил, 11-ялда гъуве щейила уларев. Ана гъов гъуве рукъуе рехун тун чӀужуги. Хадуб абулеб буго цинги ха гӀолохъаби ругила кайфават гьарулел, дуба цо чӀахӀги бухӀун гурищха? Ана дуе, байбихьана гьагаб жо гьабизе. Цинги абулеб буго, дос дудасан пуланаб цо къваригӀел гьечӀарай абун бугила, мунила почётный гражданинила, бахӀарчи, къуватав, къвакӀарав, жиги-жиги умумузул тӀадегӀанлъи бицулеб буго, ана гъуждулги гурун дов вухизе, жиги-жиги цӀакъго цӀацин бахъараб маха нус хӀалтӀизабун делаги гьабун жаниве ккана. Гьеб кинабго варахъас гьечӀищ? Гьеб кинабго валарахъас буго нилъеца гъоб ракӀ бусун щетӀахъе кьураб заманалъ. Гьелъ нилъеда ккезе бегьуларо нилъ цо роботалин. ЦохӀо гӀадатияб куцалъ какги бан, кӀалги ккун, гӀарац букӀун хӀежале нахъеги ун, тӀукӀалъ жоялъул ургъелги гьечӀого Аллагьасе гӀибадатги гьабун рахӀаталда вугев. Нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жоялъе кьезе кколеб хӀакъ букӀи. Гьеб лъазе кканани тӀалаб гьабизе ккола, тӀалаб гьабизе ккола. Цинги нуеца хал гьабе, сордо кӀудияб заман буго, хинал масжидал руго, коммунистазул замания чӀехӀиязда лъала хубалалъ, чиясе хуб бухъизе хӀалтӀизабулеб, раххан лъулеб, газабел лъулеб рукъуве жанив вакӀар ункъо-щуго херас рузман балан бахчун. Бахчунха. Цин-цинги доб партийный хӀалтӀухъабиги рачӀун рахазеги рахалеван гъозулаха, нахъеги балеван гъоз гъоб. Нижер гъоба рахъалда цинги ха рузман балеб бакӀ гьечӀого букӀун, чанги херал Лавашаре щвезегӀан улан рузман базе, чанги херал Буйнакскиялде щвезегӀан улан рузман базе херал чиха. Жакъа нилъер чан гьечӀо русабалъ гӀадамал жеги жодода жаниса машгит бихьичӀелха. Гьеб битӀун бугищха? ГьечӀеблъидалха. Аллагьас нигӀмат кьураб гӀолароха, вацал, дов нигӀматалъе шукруги гьабизе ккеларищ? НигӀматалъе шукруги гьабизе ккеларищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Исламияб дин нилъеца ракӀ-ракӀалъ бусичӀони, диналъ нилъее щиб кьелеб? Жакъа гӀалимзабаз бицуларогойищ бугеб умумузул гьабизе кколеб адаб-хӀурмат? Чанги хъварал тӀухьдузда хъвачӀогойищ гьеб бугел? Вализаби шайихзабазги хъван буго, гӀалимзабазги хъван буго, кин лъималаз эбел-инсул адаб-хӀурмат гьабил. Ну, бегьилищ гьебщинаб вагӀза-насихӀат гьабулеб букӀигун цадахъ ункъо-щуго лъимер бугел лъималаз эмен вуссун дом престарелыхалде кьез? Нижедаго цуяс абулеб буго, цинги ха Кизилюрталда цуяв вугила, рес гьалдавго васугъав жив цин-цин улила гъуе гъозие жуги бусунха. Щуго яс йигила гъосул, щуго ясги йикӀун вугеб хӀалалъ гъувалъун вугил. Нугъаб кӀиязулго гӀайиб буго, цо асул гӀайиб буго, ас букӀине кколеб тарбия кьечӀолъи. Гурищха? БукӀине кколеб тарбия кьечӀолъи. Нуеца хал гьабе, тарбия кьураб маха гьвецагицин чи кин цӀунулев? Гьвецагицинха. Инсан гьведаса хира гьавурав вукӀинарищ Аллагьас, гӀакълуги кьун, лъайги кьун, анбиял, русулалги ритӀун, тӀухьдулги тӀехьги рещтӀун. Гъол лъималаздаги буго гӀайибха, гьанже гъов инсуца гьабичӀогойин абун, ягъари азул гӀаги цо жакъа къуялъ бицулев вагӀза-насихӀаталъухъ гӀенеккун, азул гӀаги цо дагьаб кантӀи букӀизе ккеларищ? Азул гӀаги букӀизе ккеларищ? Гьелъ гъоб исламияб дин нилъеца кквечӀунани, гъоб диналъ нилъее вацлъи цинги абизе кутакаб кьоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб цо. Ва Аллагьас Къуръаналда жаниб аварагасдехун абулеб щиб кколеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, Суратул Кагьфалъул 28-абилеб аяталда: «واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي». Дуца дур напс чӀезабейила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, радал бакъанида Аллагьасдехунги руссун хӀелулел гӀадамал. Гьел щал ккол, гьел ккол асхӀабу суффа абул гӀадамал. Аварагасул замания, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, жал машгиталда чӀун рукӀарал гӀибадаталъе дуниялалдехун жал балагьичӀо. Аварагасдехун хитӀаб гьабулев радал бакъанида, гьезда аскӀов чӀунилаха, цинги дуца дур напс чӀезабейин абун. Жакъасеб къуялъ нилъееги гъобго хитӀаб букӀинарищ, радал бакъанида гьарулел вирдал рукӀизе ккеларищ? Гъоб нилъеда къуялъ бихьанщинаб жо чуризе кканани, бацӀцӀад гьабизе кканани, гъов чиясул резинка букӀизе ккеларищ? Нилъеда лъала къуйда жанив щущунуха машина чурул гӀадамал. Гьеб махе машина чурул махай кин чурулеб? Самомойка абулеб бакӀалде инигун чурула гъос гъоб машина, лахӀул жугуги цӀула цо биччара кверги бахъула, машгитале вачӀула цин имамасда нахъа как базеха. Гурищха? Имамасда нахъа как базе. Ягъари, дир диналъул вац, Къуръаналда жаниб хъван буго: «وثيابك فطهر», дуца дур ретӀел бацӀцӀад гьабейила Аллагьасда цеве хетулеб ма, машинада жаниб лъезе бегьиларищ гъурщазухъ гурони букӀулареб жо бу хасаб ретӀулеб, цинги хас салафаналъул гьабураб ретӀел гъодин чурулеб махалъ дуца тӀад ретӀизе, гьев Аллагьасда цеве эхетулеб махалъ дуца дурго гьеб ретӀел цӀунизе бегьиларищ? КӀвар гьечӀо. Главный жо буго гъосул гъов рекӀараб машинаялъул вид букӀиги жанив гъов вихьулев вукӀиги лъугьана. Амма Аллагьасда цеве эхетиялъ ургъел бугеви? ГьечӀо. Нилъеда лъазе ккола диналъ гуро нилъ гьаруларелъи. Нилъ хира гьарураб жо бу дин, нилъер умумул щал рукӀарал, Абу Муслим шайих Дагъистаналде вачӀараб заманиялъ, нилъер умумул рукӀана цуял цӀадуе лагълъи гьабулел, цуял хъанчазе лагълъи гьабулел, жакъа хубалалъе батулел киниги, чанги абула рус-гьабалъ, булъуни бутӀрул релълъулел чи рукӀанила, гьал релълъун лъугӀизегӀан тейин, хадуб дин бусилин абуралгицин гьедангги. Гьел чи исламалдеги ахӀун, гӀадамалги лъугьинарун, асхӀабзаби, нилъер ватӀаналда хваралу, Дербенталда рукъаралу, хъизан-лъимал чанги дура-гьанирги тун, чангиха, ва гьединан захӀмалъи-къварилъиялда нилъехъе бачӀараб исламияб дин, нилъеца кепказда барахщун, бахиллъун дин хвезабизе бегьилищ? Бегьуларелъидалха. Гьелъ къарумав чиясул дин букӀуларо. Къарумав чиясул динха. Ниж Дамаскалда цӀалулеб махалъ, цо нухалъ учителас нижее вагӀза-насихӀаталъул дарс кьун. Дос абуна, мунила чухъаги ретӀун, динияб ретӀелги ретӀун, маршруткада рекӀун улема свободный местаги бугунани, дуца доб бакӀалда сумкаги лъейила, бусун доб бакӀалъухъ гӀарац шофёрасе кьейила. Щейила, щегурелъидал, букьараб обстановкалда чӀезеги чӀун, муцӀаги рагьун, цугида гӀицӀи гӀаданги ячӀун, дуда аскӀуй цун гӀудукӀараб махалъ, чанги балагьаразда цебе дур гьайбат хвечӀого букӀиз гурищха? Дуца гъоб гӀарацги кьун кквейила гъоб. Яги цебесеб кабиналда рекӀана шофёргун цадахъ, майн кьуна гъосе гӀарац, кӀиябго местаялъухъ лъуна сумкаги гъоба. ЛъикӀачӀищха? Гьелъ исламияб дин къарумав чиясул дин гуро, гьаб дин буго сахаватал гӀадамазул дин. Бищунго сахаватав чи щив вукӀарав? Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Бищунго сахаватав чи. Гьеб тарихалъ нилъеца сияр цӀалараб заманиялъ цинги бицула. Гъосда хадур бищун сахаватал щал рукӀарал? Ункъавго халифа вукӀана. Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, исламалде вачӀараб махалъ 45000 диргьам букӀараб гъосул. Цингиха, гьижра гьабун улемаха 5000 гурони букӀичӀеб буго. Кинабго жинца хвезабун, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, сверухъ ругел язихъал мискинал, цинги асхӀабзаби къурайшазул зулмабазда гъуркь ругел жинца тархъиз. Жив халифалъун тараб заманиялъ жиндир кебек букӀичӀеб буго, хулемаха налъи ган хваравги вуго. Хваравги вуго. Гьижри гьабун улаго, кинабго жинца цадахъги бусарабу аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, цадахъ хвезабизе. Абу КъухӀафа, радияллагьу гӀангьу, исламалде вачӀизегӀан гъозухъе вачӀидал, ГӀайшатихъеги, радияллагьу гӀангьаялъухъеги, ва гьединанго Асмаихъеги, нужер эмен ун вугила, нужее щибгоги течӀогойин абун гъос абидал, жодоца къелъ бугеб гурдуни жани ганчӀалги лъун, гӀисинал тӀад чӀуртуги, тӀад хамил кесекги лъун квер хъвазе тӀамунила гъов, жодое жуги тун анин гъовин абун, цинги гъос абунила кӀваричӀин эдин батанани, амма щибго тараб бугичӀила нахъейинаб. Щибго нахъе тараб бугичӀинаб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, исламияб дин гьедин цӀунулеб жо буго, вацлъиги гьедин цӀунулеб жо буго. Жакъав диналъул вацасда рагӀулеб буго, дов диналъул вац хӀажалъиялда вугин абун. Жакъа берцинго рахӀаталда кунку мухъ-мухъги гьавугунани, кинав вацлъи букӀизе рес бугеб? Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, тӀоцеве Мадинаялде вачӀараб маха бараб жо масжидги, ва гьединаб гьабураб буго мугьажируназдаги ансаразда гьоркьобги вацлъи. Гьелъ русдал тӀоцебесеб мугь, гьеб русул тӀегьазе кканани масжидги букӀине ккола, букӀарабги доб гӀолароха, доб чӀагоги гьабизе ккеларищ доб? Цинги музейный экспонат гӀадин доб бугунани, цохӀо рузман къо жаниве къулизеги вачӀун, щибда жакъа дибирас бицила абун, хасго выборазул заманаялъ гурищха? Цогидаб маха къалевги гьечӀони, долъги щиб кьелеб? Дов вацлъиги нилъеца гьабун гурунани гъобги букӀинищ? Гьелъ исламияб диналда жаниб гьев вацлъи буго кӀудияб даража жинца кколеб, жунеца халабе гӀаршалъул рагӀдукь вукӀунин абула кӀиго диналъул вац, диналъе гӀоло данделъарав, Аллагьасул хӀукму-къадар тӀаде щун гурони жив кӀиявги ватӀалъичӀев. ГӀаршалъул рагӀдукьха. Гъов вацлъи щула гьабизе ккеларищ? Нижеда рекӀедаса уларо, ниж гӀисинаб маха хьергебги нижгиха, кӀиябго цо игиз гӀадинисеб русу букӀана. Чанги дица сардал рана хьаргаби диналъул вацазул рукъухъ. Чанги сардал ран. Гьанже щибха ккараб? Дов гъуркь букӀараб низамги биххун, цӀияб низам бачӀараб махалъ, гьанже хъулухъалги гӀемерлъана, гӀарцалги гӀемерлъана, гьанже ракъизе байбихьана. Гурищ, гьанже ракъизе байбихьана. ГӀаксалда нилъ гӀурцӀунги рукӀунеб хӀалалъ. Байбихьана къацандизе, дай байбихьана дагӀбадизе, гӀарац сабаблъунги дагӀбадизе, хъулухъ сабаблъунги дагӀбадизе. ХӀакъикъаталда дагӀба-къецги букӀун бечедаб рукъуб жаниб гьуинлъи букӀули? БукӀуларо, гъодинабго жо тухумазда гьоркьобги букӀуларо. Цингиха, ццидаца, жахӀдаялда, хӀусудалда, цо чи цо бакӀалда вугема кинаб гъосие аваданлъи букӀун. Гьел гӀарабазул шагӀирасул цӀакъаб рагӀи бу: «Саммул хаятӀи магӀал ахӀбаби васигӀатун», рукӀадул рулъийила рукьулев чигун цадахъ гӀатӀида букӀулила, «васхӀул фалати магӀал агӀдаи дайикъатун», гӀатӀидаб авлахъ кӀиго тушманлъи бугев чигун цадахъ къарабги букӀулеб хӀалалъ. Гьелъ щеха гъоб къалеб, нилъ диналдаса рикӀкӀалъ. «Ва ман аърада гӀан зикри, фа инна лагьу магӀишатан данка». Щив чи вугониги, диналдаса вуссун жинца гьесие магӀишат къараб гьабизе бугел. КӀудияб мина хъала бихьарама ккола нилъеда, машалла, гьал чагӀазе камураб жо бугодайилан, жанивеги щун, гъуба бугеб ахӀвал-хӀал бихьидал, додин гӀолохъанаб маха букӀараб киноялъул сценария батула, «Богатые тоже плачут» инаб. Гьеб махалъ нахъвуссул: «АлхӀамдулилла, алхӀамдулилла, алхӀамдулилла, Аллагьас дун лъикӀ тун вуго куцха». Гьелъ МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясул рахӀимагьуллагьасул тӀохьуда хъвалеб буго, цебесан цо хирияб машинаги бачун, хӀурги базабун чи арама чангиясда кколила унго гьав чиясул лаззатги рахӀаталъухъги балайинаб. Амма жаниреги балагьун хал гьабураб махалъ, хӀакъикъаталда жинда живго рахӀаталдаги аваданалдаги ватул. Гьеб бу нилъер умумузе букӀараб жух. Нилъер умумузул жахӀда букӀичӀо, нилъер умумузул хӀасад букӀичӀо. Гьеб хӀасад букӀичӀеблъиги лъала нижеда, нижер русулъ букӀана лъабго телевизор. Русуги нижер кӀуде бугелъидал. Гьанже гъо магӀарул театр бугила гьам русулъ бугебщинаб лъимер бакӀаруло гъол чагӀазул рокъобех. Цо къуялъ гьагъал чагӀазха, дома кӀи вугони рукъги букӀуларе, лъаб вугони рукъги букӀуларе. Къуялъ гьагъал лъимал гъура жанир ругемаха, рахъа къватӀире, нижеда нуж чӀалгӀана, нуж гьаниб щиб абулеб, а эбел-инсухъе цо уп гьагъал чагӀаз абуларо. ГӀажаибабха. ГӀажаибаб заман букӀан. Русул цо бартов машина букӀулан, совхозал хӀалтӀулев шоферасул русдалго хӀама гӀадин хӀалтӀизабулевги дов букӀулан. Телефон цо букӀулан, гьадаб телефоналъ хӀажат тӀубалан русдалго. Жакъа жив-жив чиясухъ букӀизе ккола телефон. Доб телефонги цинги ха кӀи-кӀи бугелги руго долха батӀа-батӀиял сим-картабиги лъун. Цинги машинаги руссасул букӀараб гӀоларо чӀужуялъул, ясалъул киназулго доб букӀине ккола. Гурищха? Киназулго доб букӀине ккола. Гьеб кинабго жо ккола нилъер контрол гьечӀолъи нилъедаго хадуб. Нилъедаго хадуб. Гъо контрол бачӀизе кканани, щибха къварал, контрол бачӀизе кканани, ине ккола машинги бачун, техосмотр абулеб жо букӀула, жиб-жиб лъагӀалица абулеб шофёрзабазул, гъоб гьабун гурунани документги кьолари. Гурищха? Техосмотр гьавизе ине ккола чӀагоял гӀадамазухъе. ГӀадамазулги руго гъодиналго техосмотрал гьарулел гӀадамал. Техосмотр гьарулел гӀадамал. Цинги гъоз регулировать гьабула, ццин бахъи регулировать гьабула, чӀухӀи регулировать гьабула, гӀаван лаззатал регулировать гьабула, гъо буго чиясулъ букӀизе кколеб жо, чӀухӀиги чиясулъ букӀизе ккола. БукӀизе ккола, амма жиндир къадаралдаха. Гъоб ккола пиччини жаниб цӀа гӀадинан регулировать гьавун букӀизе кколеб жо. Доб машина хӀалтӀизе кканани бензин кьабичӀони, газ кьабичӀони мотор хӀалтӀуларелъидал. Дов вообще-го чӀухӀи тӀагӀанани, нижер армиялда букӀана цо гьадинаб рагӀи, зачумарил абунха. Гурищха? Гьал армиялда инчӀезда гъов лъаларо. Аза ккуна дун армиялда инчӀев чи инавха. Дудаха. Дова зачумарил абун, обществоялъ гъов чи зачумарит гьавула. Гъов чиясул жиндирго къар достоинство цӀунизе гъосда лъаларо. Цинги дун абун кьаралъизеги тезе бегьуларо. Кьаралъаниги гъос ФиргӀавница гьарурал жо гьаризе лъугьула. КӀалалъ абичӀониги «Ва ана раббукумул аъла» абун гӀамалалъ гъос гъо бихьизабула. Гурищха? ГӀамалалъ гъос гъоб бихьизабула. Гьелъиеги долъиеги гъоб техосмотр гьабизе ккола, вацал, букьаниги букьичӀониги. Жакъа къоялъ бугеб балагь гьеб буго. Машинаги буго факъирасул хьвагӀелеб, жваргъелеб, техосмотр гьабизе чӀухӀунги вуго гьав, гурищха? Гъовеги ав улев гьечӀо. Гъоб жваргъанщинаб жо асда музыкайилан кколеб буго, цо-цо нилъер гьаго улев киниги нахъа гъожалги лъун ахӀи-хӀурал усун, гъодинги кколеб буго гъосда. Бищун кӀудияб унти гьеб буго, жагьил чиясда жив гӀалимавилан кке, гӀакълу гьечӀесда гӀакълу бугевилан кке, гьеце цогидабги. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъеца гьелда тӀадчӀей гьабизе. Цинги хадуб хъодулеб буго, дуцайила гъоб агьлу суфаялда тӀадчӀей гьабейила. Цинги радал бакъанида жал Аллагьасде руссун, жал Аллагьасдехун хӀелун, цинги дугӀаялда, цинги гӀибадаталда рукӀул гьел ккула, цинги салихӀуназул хӀакъалъулъ абулеб хӀадисги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Гьум къавмун ла юшкъа жалисугьум», гьеб бугила къавм, жодода аскӀов гӀодов чӀарав чи къусуларев. «Юридуна важгьагьу», гьел гӀадамал ругила, жодое Аллагь разилъи бокьул гӀадамал. «Ва ла тагӀду гӀайнака гӀангьум», гьездаса мун цоги рахъалде вуссуге, агьваал, лаззатал, шагьаватал ругеб рахъалде. «Туриду зинатал хӀаяти дунья», дуниялалъул берцинлъи, роскошалда хадур жакъа нилъер гӀадинанха, букьараб бакӀалде жаниве щванани абула сразу кафе камалеб бусараб. Цинги люстра камалеб бусараб, доб камалеб бусараб, гъоб камалеб бусараб, хьитал камалеб бусараб. Чамали русаниги щиб гъоб бугеб къуйда жан чангу нуха туалеталде улев чиясда тӀаде ретӀулеб батӀалъи бугебиле? ГьечӀеблъидалха. Чамали бусани щиб гъоб бугеб, хасго папаха чанкьу бусани щиб гъоб бугеб, имам Шамилил рагӀиги букӀун, къуддиса сирругьу, чангиха папаха бугила, гурищха, бетӀер гьечӀебха. Цояс абураб киниги, тӀарикъаталъул устар хӀежалдеги щун нахъвуссулаго Сириялда рещтӀана дов. Цо лъабго студент вачӀана довгун дандчӀвазейилан, лъабасулго бетӀералда тӀагъур бугичӀо. АскӀор чиги нижги рукӀинарищ гъура аскӀор, гъос цӀехана гъозда. Цинги гьаб бетӀералда тӀагъур лъунгутӀила нужеца, гьаб хӀукуматалъ биччаларого букӀунищил яги щиб гьабунинавха? Гъозул цояс абуна бетӀер гьечӀогуйинавха. ХӀакъикъаталда дов дуниял тун хвезехун инеган. Гурищха, бетӀер гьечӀогух. Гьелъ бетӀер букӀине ккола дов хирияб тӀагъур лъезе кканигих. Чанги гвангвараб буго, миллионал кьуравха тӀагъур лъураб, ракӀ бухӀулеб гъоб тӀагъур бихьараб заманаялъ гъоб бетӀералда тӀад лъун бугех. Гьедин вукӀизе бегьуларо. Чи вукӀине бегьуларо материялъ жив чӀухӀизавулевлъун. Чи вукӀине ккола материялъе къимат жинца кьулевлъун. Гьелъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив вукӀана гьединав, 14 рукъи бараб гурде жинца ретӀаниги, дов вукӀана дов рукъабазе къимат кьулевлъун, амма дов рукъаби ругичӀо досие къимат кьулевлъун. Жакъа нилъеца букьаниги букьичӀониги гӀадамал загьиралде балагьулел рукӀина, загьир берцинабизе кколеб буха. Гурищха, загьир берцинабизе кколеб, амма хӀакъикъаталда гӀакълуялъул бетӀергьаби загьиралъухъ балагьуларелъидал, ХӀумайд афандияс абуланила, къуддиса сирругьу, жиндие загьир берцинал ретӀа-къачӀан рачӀул гӀадамасаги басрияб ретӀел ретӀун, ракӀал къачӀаралха чи рачӀулев чи рукьулинав. Гьелъ ниж жакъа загьиралда къуллъун чӀунуха, Къуръаналда хъвавухъе, цингиха: «Ва ла тагӀду гӀайнака гӀангьум туриду зинатал хӀаяти дунья». Мун гьездаса цоги рахъалде вуссугейила, дуниялалъул берцинлъи дуе бокьун нилъее гьадинан. Гьанже ро кинав гьудул вукӀине кколев: «Ва ла тутӀигӀ ман агъфална къалбагьу гӀан зикрина». Мун мутӀигӀлъугейила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца жиндир ракӀ гъафул гьавурав чиясде, цинги жив рехсеялдасан, ай, мун вукӀугейила Аллагь рехсуларел чигун. Гурищха? Аллагьасдаса гъафулал чигун мун вукӀугейила, дол гӀадамаз дуда лъикӀа малъуларила, мун битӀараб нухалде тӀувитӀуларила, ваттабагӀа гьавагьу, жив жиндир агьва-лаззатазда нахъги арав. Жакъа агьва-лаззатазда нахъ. Агьва-лаззатазда нахъ яларищ номеразухъ кьулеб буго 500 тысяч. Гьеб 500 тысячале чан мискин чи кваназавизе кӀолев? Чан тухумалда жани мискине гӀадан гьечӀей? Цониги бечедав чи гьечӀо, чие кьечӀониги тухумалда жани мискин чи вугев гурев. Ягъари гьев мискин чиясе гьеб квер чӀванани, Метерсейисала аб дуниял бу гьадин хисардулеб жо, СССР-алъул заманиялъ бечедал чи жакъа мискинал руго, доб заманиялъ рукӀарал мискинзабазул лъимал жакъа бечедал ру дида бихьун. Дуниял буго гьадинан, الحرب سجال абухъе, цин бергьун къун букӀулеб киниги рагъ, хисардулеб жо бу дуниял. Жакъа къуялъ дуца досда квер чӀвачӀуни, досухъе щвараб маха дос дудаги чӀвалищ? ЧӀвалареллъидалха, жакъа дур хурин накӀкӀал ругин абун, дуца дол мадугьаласе лъин кьечӀуни метерисала досул хурире дол накӀкӀал рачӀарма дос дуеги кьелищ? Кьолареллъидалха. Гьел живго инсанасда бараб бу жиндирго къисматха. Чангияз абула, жив хӀакимлъуда вугеб маха жинца гьабги абун, гьабги абун, гьабги абун гӀадамазда лъачӀо. Доб досул гӀайиб бу, дос лъалезе гьабичӀого мискиназе, факъиразе, дов лъугьана мух-мухида нахги бахун гӀурцӀарал кваназариз. Гьелъ нилъеца хӀажат бихьун балагьизе ккола. Язихъавха, абуларо дов чиявги кӀудо гьавугейин абун, дов ресалда вугесе кье сайгъат. Довги кӀудо гьаве, гӀаданлъи кибго лъикӀаб бу, тагьа абу, тахӀа абу абула, нуца цоцае сайгъатал кье, цоцае рукьулин абун, амма дов мискинчи кӀучезе бейлищ? Бегьулареллъидалха. وكان أمره فرطا, жиндир амру-иш гӀурхъулъа илъунги буго, ай гӀурхъулъа и. Тафрит абула гьелда, ифрат абула гьелда. Цо цӀакъго цӀикӀкӀизабизе лъун. ЦӀакъго цӀикӀкӀизабизе лъун. Мисалалъе буса, нилъеца жакъа хӀадис какулар. Цо нижехъе вачӀана цуяв, доб бетӀералда тӀагъур щейин лъоларебин абурама, бетӀер гьечӀогуйин абуравха хун арав. Дос нижеда абуна, дурила гьаб Къуръан хӀадисалдехун квешаб бер балай щейилев вугевилан. Сириялда абулев вас дидаб. Дие гъов суалалъго кьуна интерес, ще, дол журналистал ругьун гьарун рукӀула суал кьезе, суалалдасан лъазе ккола чи цӀудуравищ, ахӀмакъавищилан. Неца гъосда абун, я дир диналъул вац, гьеб суал дие кьезе бейилищ дуца? Мискинаб рукъуца ахирасеб гъурущги кьун дуниял рагӀалде щвезегӀан, динияб лъай тӀалаб гьабизе вачӀарав дир Къуръан хӀадисалехун квешабищин бер балай букӀулеб? Квешаб букӀуларелъидалин. Неца абулин, Къуръан хӀадисин абун кӀалъазе агьлу бугел чи гьечӀин, мухӀаддис абулев чи гьечӀин, жакъасеб къуя ще, щегурелъидал Нуруддин ГӀитр, даража тӀадегӀан гьабеги жиндир, мухӀаддис вугин Шамалъул. Амма гӀелмиял истилахӀазда рекъун мухӀаддислъи гъосие чӀуларин, щейин чӀуларин, щегурелъ гъовгин Къуръан хӀифз гьабун лъаларев чи. Киназдаго гьеб лъалевха. Къуръан бугин Аллагьас Къуръаналда хъвараб жинце бигьа гьабуна хӀифз гьабулев чияс, амма хӀадис бугин захӀматаб. Гьелъ гъоб хӀадисалъе рукӀине кколел шурутӀал гьечӀин абулин дица, букьа-букьарас хӀадис, хӀадис абун кӀалъазе бегьуларин. Гурищха? Агьлу букӀизе кколин. Жакъа цо кӀиго цинги лъавукъав чияс дун цинги гӀалимчийин абун дидехун симпатия абунилан дида дунго шафигӀиявлъун вихьизе бегьилищ? Яги Абу ХӀаниф имамлъун ккезе бегьилищ? Яги ал-Имаму Маликлъун ккезе бегьилищ? Цере херал руччабазул жакъа ругел чанги мадрасаби лъугӀаралин къватӀир рукӀа жанир ругеясаги цӀикӀкӀун гӀакълуги лъайги букӀараб. Херей чӀужугӀадан ячӀидал къазиясухъе. Къазияс абула алда, дуе хӀукму жинца Къуръан хӀадисалдасанищила къутӀилеб, имам Маликил рагӀудасанищилан. Гъолъ абула имам Маликил рагӀудаса къутӀеле, ще дудасай, дидасай цӀикӀкӀун лъалев эв вукӀанинан. Гьеб бугоха, а кидаха гъов лъалар? Гъов лъаларев чиясе цӀар къварармах. Жиндиего цо хасаб почёт къварармах. Жо дова гьанив цӀаларо абун цо видуха къварармах. Яги цо отличие къварармах. Гъомаха чи бецлъул, гъосда канлъи бихьулар. Ще цо бакӀалде балайчӀуни чи гӀанчӀхъазабун берал ругема досда нух бихьизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Цинги гъол квешал чиги аскӀуре гӀагар гьаруге. Къуддиса сирругьу СагӀид-афандиясул цӀакъаб рагӀи бу, хӀанчӀилареб батилин борохь лъороб тӀамуге, божи гьечӀев гьудулгун ургъел бикьун чучуге. Хадубги буго хъвадулел назмабазда жанир, малъа-хъвай хӀажатал гӀулухъабазе, гӀакълу дир рахъалъан дин-ислам цӀуне. Дуниял ухраялъул пикру гьабулес гьудул тӀаса вище шаригӀат лъалев, шаригӀат лъалев гьудул тӀаса вищизе ккол гӀакълуги бугев, БичӀчӀиги бугев, варагӀги бугев, жиндаго жиндирго макъамги лъалев, щибниги мунфагӀат дие щоларев, дидасан босизе анищги гьечӀев, чӀаго хварав чигун данделъиялъулъ дидани батичӀо зарал гуреб жо. Зарал гуреб жо дидаги батичӀо. Чанги лъикӀа-лъикӀав тӀалиб вуго, интернеталда дова гьанисан къваригӀелечӀебщинал чигун дарс гьалусизелъун, гьав гьабизелъун, дов гьабизелъун, ахиралда батӀа-батӀиял жал рицизе лъугьаро. Рицизе лъугьаро. Дова Хасавюрталда ниж цӀалулев ма 85-й годалъ нижеса цеве вукӀун дова цо гетмаявха цӀалулев. Балъго цӀалулев заман хаб. Асул букӀун Маяк радио. Гьанже ункъо-щуго мутагӀилго рукъу гъос халда хъвахъвай толароани чиха. Кинав хъвахъвадан унти ккулин алейилан. Цо къваригӀелечӀи чорокав унтиха. Унти ккулин але. Гьелъ нилъеца гъоб Маяк радио букӀизе ккола, гъоб къачӀазе лъалев чиясухъе босулевха. Гуричуги, цеве ккара-ккарав чиясухъе къачӀазе кьун, ахиралда гъобги хун хутӀулах. Гьебго жо буго, вацал. Интернеталда жан гӀемер-гӀемерав чи вукӀула гъува жанив, цинги Къуръанин, хӀадисин, гьабин, добин абун, нилъеда лъазе ккола бокьараб жоялъе Къуръан, хӀадис цо къоялда жанив лъалеб жо гьечӀеблъи. Нуца халабе физикаялъул дарс школалда кьезе ккани, химиялъул дарс школалда кьезе ккани, алгебра, математикал дарс школалда кьезе ккани, чан суналъ гьев чи цӀализе кколев? Цин 11 суналъ цӀализе ккола, ккеларищха? Хадуб институталъ ине ккола. Жиги-жуги хадуб тӀадехун университеталъ гьаб, гьеб мехалъ гурони гъосе ихтияр кьолар. Гьеб мехалъги сразуго гъо чӀахӀиял классазе дарсал кьезе толаро. Гъов вукӀула цинги чанго суналъ цересел классазда опыт щвезегӀан. Гьа, исламияб дин бугонани, Аллагьу акбар, кӀанцӀун вачӀина гъов жанив бищун тӀадегӀанаб Къуръан-хӀадисалдех. Ле, гъовни ахӀмакъав вукӀис, я вас кинабго халкъ ахӀмакъаб букӀиз бейли? Гурищха? Къуръан-хӀадисилан цо чи кӀалъалун гъос тӀабиз белищ, я вас мун щиб ушкулагӀаги цӀалару мун? ЩибгӀаги дуца лъугьараб? Интернеталасан лъугьулаха цуцуял. Ва хӀинкула гьав чи кутакав чи вугинав. Хъвадула цо кӀигурай гӀарабалъ гъос дихъе хъвамачӀула, да ахи, ахи ила хъвамачӀула гъос. Я арабский не знаю, переведи илав. Я вас арабский лъалар мур къуша вукӀуларо, хинкӀалги кванан, чӀужуялъ гьару гьарухъ. Белари. Я. Ахи, ахи ила ям. Бищунца. Цо гъосда релълъарав цо ахиги щунатула гъосие, кӀияв гукӀулай маха бубудило вах. КӀияв бубудило вукӀула вах. Нилъеца, иншалла рахман, гьаб сапаралъ нужее бищунгел ахабаз дагӀба балеб жо буго, я ГӀабдулкъадир Жилани абун, ахӀизе бевлан гьеб, иншалла, цинги ха цоги мажлисалда нужее бицизе бу, нилъеца аб гьанив тела, ахирисеб цо рагӀиги ха абила. МухӀаммад ЯгӀсубиясухъе ХӀасан устарас хъвалеб рагӀи буго: «لا تثقن أحدا», мун цониги чиясда буржугейила, «لا يمتثل أمر الخالق», Аллагьасул амруялда нахъвилълъуларев. Гьалщина нигӀматал нилъее кьурав Аллагьасе цо чи хияналъулема. Мунагь-хатӀа жиндидаса напс бергьун кке иш батӀаяб бу, гъолда тӀад гӀуди иш батӀаяб буго. Гурищха, гьеб иш батӀаяб бу, гьев чи цо къоялъ вуссичӀо вукӀулар, амма букьун мунагьги гьабулев, букьун хатӀа лъалабиги гьарулев, махӀ цараб хван щинаб жоги гьабулев чиясде кин буржилев? «لا تثقن أحدا», мун гӀадамасда буржугейила, «لا يمتثل أمر الخالق», Аллагьасул амруялда нахъ жив вилълъуларев, гьалщина нигӀматалги кьун нилъ хьихьулев, Халикъ БетӀергьанасул амруялда чи нахъ вилълъуларев махалъ, Аллагьасе хияналъарама нилъее гъов чи мутӀигӀлъулев? Кидавцин мутӀигӀлъуларо. Дова цо къиса буго, цо чи гьуърузул унти ккун, лечит гьавизе абуна, маскӀа хъума гъослу кӀалиб. Гьанже хадув цинги гъов сахлъун хадув чек бачӀун асухъе гъов кислородалъухъ гъос кьезе ккулищин гӀарац. Гъов гӀудун вуго. Чанго долларха. Гъов тухтерас аму дурес батичӀони кьечӀого бевлин, жиндир рес бугилан гъос. Жив гӀудул вугин, 70 сун вугин жиндирлан гъосха, 70 сунал жан Аллагь жиндасан гӀарац тӀалабун букӀаран кагӀада жинца кьезе ккеланинав. ГӀемер жо буго нилъее Аллагьас кьураб. Просто нилъ цохӀо загьиралде балагьун вуго. Беразул роль халабе, рекӀел роль халабе, почкабазул роль халабе, гьалъул долъемахъа гъоб гьадинаса гьитӀинаб органха. БичӀчӀана жуда. Чанго нуха цӀикӀкӀун гьабулеб гъо чистка крови, почкаялъ гьабулеб чистка кинабниги жидкостал, кинабго инсанаб гӀажаиблъи бугеб. ТӀубараб Дуниял буго инсанасда жан, тӀубар инсанасда жан. Гьелъ инсан цодав тафаккур бугев вукӀизе ккола, фикру буг. Аллагьасулъ гьабизе бегьуларо, амма Аллагь жив вижарав куц, жив хьихьун вугев куц, Аллагь жиндие кьурал нигӀматал, я Раб абун, сордо кӀудияб махай цо кӀиго ракагӀат базе гӀаги вахъизе ккеларищ гьадихъ? Ккеларила. Цинги дов рагӀдал рогьалил какдеги вачӀун вукӀулархо тагьажуд базеда вахъарав. Чан жо рогьалил какда лъабго чи гурун ватичӀев махалъ лъала дол тагьажуд тем более баларелъих. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъеца нигӀматазе шукру гьабизе, халалъун гӀайиб гьабугеха, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.